Horas madihita saluhutna. Parsiajaran menugut hari Sabat 5 November 2022. Ibana mangalising jolma hinaholonganna. Di hatabatakon parhubas ni dalihan na tuluat fen sian buku rapor debata di si torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Heber 12 ayat 6. Ay diajar Tuhanido na hinaholongan ni rohana, jala dilising do ganub anak na jinakon na. Tuhan buhay mangalihon hamonang at tuhita, ra sahira panaluhonon manang hataluan. Hita adong di bagasan mara makalupahod de bata, marnida tu akaparkaro na haidaan, sikat ni manatap marhite mata ni hapursyaon, akaparkaro na sohaidan. Moloro soroniari manang jea naro, hita radi lahom mabubatto tu debata marhite harauson jala hajahaton. Molo ibana mangida suman laho mamonggol haguna atta, di bagasan piga-piga bagian hita susah. Dang mamikirhon ia mabahen songoni debata buy mangulahon na linggat tu hita. Hita perlu marsiajar tu uhuman ima sa bagian sian saka bulon ni debata jala ditoru ni lising-lising hasusaan. Halak Kristen sipata buy mabahen gudangan tu Tuhan unang apala ibana gir-gir mangula. Ulaon madapat haluaon ima sada ulaon marsiurupan na ikorapak di ulahon. Rap marsiurupan ima debata doho jolma pardosa na umuba. Akai perlu laho manopa aka prinsip na sitong di bagasan parange. Jolma iko mabahen usaha na marsitutu laho manaluhon. Pangabati ibana laho madungdung hamar di kaon. Alay ibana marsigatong sa luho na tu debata laho tu hamajuon. Usaha ni manusia sa diri dang sukup. Anggo so marhite pangurupion ni debata, ibana dang tolap madapot nanggo aha. Debata markarejo jala manisia pe markarejo. Paraloan tu pangujunan ikorro siya jolma iko madapot huasona siya debata. Siya suhi na asing adong bisu na soha suhatan. Asini roha jalagugu sa balik na hagaleon parangi mardosa situtun na dang margya. Debata makalunguton asahita makwasoy dirita sa diri. Alay ibana dang buhay mangurupi hita anggo so adong panulupyota jalahita rapa mangulahon. Tod dini debata mangula marhite huaso jala hinatolap na dilehon tu jolma. Alfa dan Omega jilid pitu halaman 406 407. Songoni masahat ni persejar dihita di manugot ni ari Sabat naulion. Horas.